Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Jawes Banda kumapoyamba nayi mitu yake. Chiwerengero cha anthu amene akulandira katemera wa mliri wa matenda a COVID-19 chatsika, zimene zikuonetsa malingaliro akuti anthu okwana 11 million alandire katemerayo pofika chaka chamawa. Mgwirizano wa mabungwe oona za ulimi mdziko muno wapempha boma kuti lichite machawi poyamba kuyitanitsa feteleza pansi pa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Ndipo mu nkhani zina, thupi la amene anali phungu wa dera la kumvuma kwa boma la Mzimba Awezi Gondwe alitengera kumudzi kwawo ku Mzimba. Tindizi ndi zina zambiri tiyendikhale limodzi. Tsopano nazi nkhani zonse mwatsatanetsatane. Zadziwika kuti chiwerengero cha anthu amene akupita kumalo olandirira katemera wa mliri wa matenda a COVID-19 chatsika poyerekeza ndipo yamba zimene zitha kusokoneza masomphenya ofikira anthu 11 million pakutha pa chaka chamawa. Unduna wa zaumoyo wavomereza kuti chiwerengerochi chatsikadi, koma walimbikitsa anthu kuti alandire katemera popeza nthenda ya COVID-19 itha kubweranso mwamphamvu. Matthews Kasanda wadza ndi ripoti ili. Akuluakulu za umoyo maboma ena mdziko muno ati anthu akupitirira kukalandira katemera wa COVID-19, koma chiwerengero chatsika poyerekeza ndipo poyamba. Mwachitsanzo, mkulu wa za umoyo mboma la Kalunga a David Siwale wati pakadali pano anthu pafupifupi 80 kuzafika 100 mbomali ndi omwe amalandira katemera wa COVID-19 pa tsiku, pomwe chiwerengerochi chimafika pa 200 ntchito yopereka katemerayi itayambika kumene. Nayenso mneneri wa za umoyo mboma la Dedza amwayira abunya wa The Times kuti chiwerengero chatsika poyerekeza ndipo poyamba. Mneneri mu unduna wa za umoyo Adrian Chikumbe wavomereza kuti undunawo nawonso unazindikira kuti m'madera ena mdziko muno chiwerengero cha anthu omwe amakalandira katemera wa COVID-19 chatsika, koma iwo alimbikitsa anthu mdziko muno kuti akalandire katemerayi ponena kuti kuthekera kuti nthenda ya COVID-19 itha kubweranso mwamphamvu kudakalipobe. Achikumbe ati dziko lino likuyenera kupereka katemera kwa anthu okwanira 11 million pozafika mu Disemba chaka cha 2022. Ndizoona kuti malo angapo chiwerengero cha anthu amene akumabwera pa tsiku kudzabayitsa katemera wa COVID-19 chikumatsika, mmene masiku akumapita chonchi. Ndi titaona zimenezi tinaona kuti ifenso mwina tionjezerepo maganizo ena, ndiye titakambirana taona nchifukwa tinayamba kuti tizibweretsa katemera kwa anthu. Mongodikirira kuti anthu abwere ku chipatala kudzabayitsa katemera, ife tibweretsenso katemerayi kwa anthu. Posachedwa pa mtsogoleri wa bungwe la madotolo mdziko muno la Medical Doctors Society of Malawi a Victor Miti nayenso anadandaula kuti chiwerengero cha anthu omwe akalandira katemera nchotsika. Mgwirizano wa mabungwe oona za ulimi mdziko muno wapempha boma kuti lichite machawi poyamba kuyitanitsa feteleza pansi pa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo kuopa kuchedwetsa alimi polima mbewu zawo. Mgwirizanowu wa Civil Society Agriculture Network CISANET wati feteleza akamuyitanitsa kuchoka ku maiko akunja pamatenga pafupifupi miyezi iwiri kuti afike mdziko muno, choncho ndikofunika kuchita changu. Matthews Kasanda wadza ndi ripoti ili. Mkulu wa bungwe la CISANET Pamela Kuwali wati mwachitsanzo kuyitanitsa feteleza kuchoka m'maiko akunja pakadali pano azafika mdziko muno kumapeto kwa mwezi wa Oktoba. Iwo afotokozanso kuti kuchedwetsa kobweretsa feteleza oyambirira wa NPK yemwe alimi amathira uchimanga koyambirira kukhoza kuchititsa kuti ndondomeko ya AIP isafikire mokwanira cholinga chake. Akuwala afotokozanso kuti pamene boma likulingalira kupeza njira zofikira anthu onse okwana 3.7 miliyoni pansi pa ndondomeko ya AIP, pali kufunikiranso koganizira kuti nthawi ikupita. Boma linapereka ku nduna za malimidwe ndalama yokwana 142 biliyoni kwacha yogulira zipangizo za ulimi pansi pa ndondomeko ya AIP, yomwe undunawo ati ndiyokwanira kungofikira kwa anthu 2.7 miliyoni chabe. Koma akuwala afotokoza kuti boma pakadali pano likuyenera kupanga zisankho za msanga zomwe zitha kukhalanso zowawa. Pamene akulingalira kuti agwiritse ntchito adimaki kapena SSFRM ikhoza kupangisa kuti programu ichedwe kwambiri, chifukwa choti mbuyo mutaona kuti mabungwe amene ali aboma
amachedwa pakagwiridwe kawo ka ntchito moyesezera ndi anzathu amene ali a private sector. mneneri munduna za malimidwe a Gresham Lungu anapempha kuti apatsidwe nthawi asanayankhepo pa nkhaniyi. Mwezi watha nduna za ulimi inati kusinkhasinkha kupeza njira zothandizira kufikira anthu 1 million omwe amayenera kuchotsedwa pa mndandanda wa anthu okwana 3.7 million. Thupi la amene anali phungu kwa dera la kumvuma kwa boma la Mzimba Awezi Gondwe alitengera kumudzi kwawo ku Mzimba kuchoka mu mzinda wa Lilongwe. Thupili akuyembekezeka kulika mawa Lolemba. Poyankhula pamene amaperekeza thupili amene anayimira mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi nduna yoona zokopa alendo a Michael Usi anati dziko lino lataya munthu wakuti akanathandiza pa chitukuko. Wezi Gausi ani nkhani yonse. Kunali anthu ochuluka kumalo kumene amasungirako maliro mu mzinda wa Lilongwe pamene anthu anakhamukira kuti akaperekeze thupi la malemu Wezi Gondwe amene anali phungu wa nyumba ya malamulo. Anthu anali odzazidwa ndi chisoni ndipo pamalopo panali anthu osiyanasiyana azipani zosiyanasiyana. Ena anavala makalala azipani zawo pamene ena anangovala zovala zawo. Anthu anali kudandaula ndipo ampingo anali kuyimba nyimbo zosiyanasiyana. Malingana ndi nduna ya zokopa alendo amene anayimira mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi ananena kuti dziko lino lakhuzika kwambiri ndi imfayo. Kumwalira kwa munthu amene anali phungu wa nyumba ya malamulo komanso munthu amene anali wachichepere amene ali ndi kuthekera kwa kukulu zaka zambiri zoti athandize kukweza dziko lino. A president komanso vice president ndi executive yonse ndi chisoni kuti tataya munthu wotere. Wachiwiri kwa spikala wa nyumba ya malamulo Madaliso Kazombo anati nyumba ya malamulo yakhuzika kwambiri ndi imfa chaka chino. Tatayika, tavulika, tasuzika, chalo chakhola, wezi waka munthu wakati mwali yonse, wezi waka mwanakazi pa ubabika kweni pa kawiro, pa zinchito, pa milimo waka mwanalume, wezi wakatemwa chitukuko kuchikaya. So ngati parliament ifeyo talira. Mmodzi mwa anthu amene anayimirako banja Voice Muhoni ananena kuti iwo asowa m'bale wawoyo ngati munthu amene anali wokonda onse. Anali mwana wothamanga kwambiri. Mutaona amene anawinira constituency ijayo zimaonesa ndithu kuti anthu amamkonda mwana uyu. Ifeso ngati akubanja tinamukondesesa mwana ameneyo. Zina la kuti Wezi limatanthauza kuti chisomo. Anali munthu woti anali ndi chisomo chokwanira chothandiza pena palipose pamene pakufunika thandizo. Agondwe ayikidwa m'manda kumudzi kwawo kwa Chili mboma la Mzimba ndipo iwo anamwalira pa September 1, 2021 ku chipatala cha Garden City mdziko la South Africa atadwala kanthawi kochepa. Agondwe asiya ana atatu ndi amuna awo. Unduna oona za malo wachenjeza kuti malamulo agwira ntchito pa onse amene amalowerera malo anzawo mdziko muno. Izi aziyankhula pamene undundawo wati kupitirira kulandira madandaulo okhudza kulowerera malo aena. Wezi Gausi wadza ndi ripoti ili. Nduna yoona za malo Kezi Msukwa yati kulandira malipoti osiyanasiyana kuti anthu ambiri mdziko muno akupitirizabe kulowerera malo amene akhala nthawi yayitali osagwiritsa ntchito. Iwo ati boma lionetsetsa kuti malamulo agwire ntchito pa wina aliyense amene akulowerera malo amene asali yake. Ngati pali munthu amene akuoneka kuti akukalowa poti pake lamulo ligwira ntchito. Ngati pali kumulanda tikumulanda, ngati afuna tikafika ku koti tikafika ku koti. Koma tipempha malamulo tisatero. Tiye tilemekeze malamulo. Ngati malo si ako tisapite. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Michael Kayatsa wati kuchuluka kwa chiwerengero kwa nchitidwewu ndikodandaulitsa kwambiri. Iwo ati anthu akuyenera kudziwa kuti ndikosaloledwa kuti anthu alowerere malo anzawo kapena kutenga katundu wa anthu ena opanda chilolezo. Undunawo posachedwa apa udachenjeza kuti iwo akhala kulanda malo kwa anthu amene anagula malo koma palibe chimene akuchitapo pa malopo. Excuse me. Ophunzira pafupifupi 75 ali pa chiopsezo chosira sukulu panjira pa sukulu yawo kachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS chifukwa chosowa ndalama zolipirira maphunziro malo ogona komanso chakudya. Mtsogoleri wa ophunzira pa sukuluyi a Frank Kadewere ndiye wanena izi pamene bungwe la Age Fund mogwirizana ndi Blantyre Cycling Crew adapalasa njinga kuti apeze ndalama zothandizira ophunzira awa. Jameson Chauluka wadzandiza mbiri.
Gulu la akatswiri opalasa njinga la Blantyre Cycling Crew lidapalasa njinga kuchokera ku Blantyre mpaka ku Zomba kuti lipeze ndalama zothandizira ophunzira osowa pa sukuluyi. Akadewere ati sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences imene imadziwika kuti Polytechnic ili ndi ophunzira oposa 1000 osowa ndipo 75 mwa iwo atsalapo ng'ono kusiyira maphunziro awo pa njira. Iwo ati ophunzira awo akusowekera ndalama zolipira maphunzirowa, malo okhala komanso chakudya. Panopa mubasi ili ndi ma students osowa oposera 1000. Pa nambala imeneyi ophunzira oposera 75 ali pa chiopsezo chotha kusiya skulu chifukwa choti alibe ndalama yoti alipire chani fees yawo. Komanso monga president wa ku mubasi ndifunanso ndipange appeal kunjako kwa anthu amene alipo anzathu maluminayi kuti atapanganso chimodzimodzi imene apangira anzathu Edfund ndi Blantyre Cycling Club ndikuti ma students ambiri athandizika ndithu. Mmodzi wa akuluakulu a sukuluyi Martin Matululu akuvomereza kuti ophunzira maka ochokera m'makomo ovutikirapo akukumana ndi mavuto osiyanasiyana pa sukuluyi. Choyambirira ndi nkhani ya fees imene amayenera kuti alipire kuti alowe mkalasi, komanso malo ogona chifukwa chokuti malo tinawo ochepa. Nthawi zinanso ma students ovutikawa amatha kupeza kuti sanapeze malo ogona pa campus ndi amayenera kuyang'anayang'ana malo mtawuni. Mkulu wa bungwe la Edfund Isaac Ngwata wati akufuna kupeza ndalama zokwana 35 million kwacha zothandizira ophunzirawa ponena kuti maphunziro ndi ofunikira kwambiri ku dziko lililonse. Maphunziro ndi amene amatukula dziko. Tinene monga ananenera Haile Selassie amene anali mtsogoleri wa dziko la Ethiopia ananena mawu kuti dziko lina lililonse lingatukuke ndi maphunziro. Komanso monga mmene ananenera Nelson Mandela ananena kuti maphunziro ndi chida chimene tingagwiritse ntchito kusinthira dziko kapena kutukulira dziko. Mavuto a mtundu ali ponseponse msukulu zosiyanasiyana za boma, ndipo pali malipoti yakuti sukulu ya University ya Malawi imene imadziwika kuti Chancellor College mbuyomo ili ndi ophunzira 403 amene alibe malo okhala ngakhale chakudya. Ndipo munkhani ngati yomweyi mkulu wina wa zaka 53 ochokera mdziko la Netherlands wapalasa njinga kuchoka mboma la Chitipa kufika ku Nsanje ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zothandizira ana amasiye. Mkulu uyu a Johan van Daham adati cholinga chachikulu pa ulendowu chidali kuzindikiritsa anthu ubwino othandiza ana amasiye. Isaac Salima ani nkhani yonse. Mmene nthawi imati 14 minutes past 6 madzulo a Johan van Daham adafika pa boma la Nsanje atapalasa njinga pa mtunda wa makilomita 1200 kuchoka mboma la Chitipa. Mtundawo udawatengera masiku asanu ndi awiri. Iwo adalandiridwa pofika mbomali ndi ana ochokera ku Stephanos Foundation amene adachoka mu mzinda wa Blantyre kukawathandizira pa cholingachi. Van Daham adati ndiokondwa kuti akwanisa cholinga chawochi chimene kudali kuzindikirisa anthu za ubwino othandiza amasiye komanso ena ovutika. Mkulu wa bungwe la Stephanos Foundation a Clifford Kuyokwa amene bungwe lawo likuthandiza ana amasiye oposa 1000 adapempha Malawi kuti adzikhala ndi mtima othandiza amasiye. Bungwe la Stephanos Foundation muno Malawi lakhala likuthandizira ana amene ali amasiye ndi ovutika kwa zaka zambirimbiri pafupi zaka 30. Ndiye chithandizo chimenechi chakhala chikufikira ana ambiri, koma ngati bungwe tikutha kuonabe kuti ana amasiye ndi ovutika kadalipo ambiri Malawi muno. Timagwira ntchito ndi bungwe la social welfare limene limathandizira kuyang'anira chisamaliro cha ana, koma tikutha kuona kuti pafupi miyezi ina iliyonse tikumatha kulandira kupemphedwa kuti kodi bungwe la Stefano mungathe kutenga anawa nkumapitiriza kuwapasa chisamaliro. Chisamaliro chenicheni chimakhala chomawapatsa zinthu monga kuwathandizira maphunziro awo, ngati cholinga cha Stefanos ndi kusamala anawa kuti kutsogoloko azakhale ana ozimirira pawo. Anamkuba boma la Nsanje a Madison Machaya adati pakufunika kugwirana manja pothandiza ana amasiye mdziko muno. Zona di tsiku la lero lopambana kwa ine ngati DC wa boma lino la Nsanje kuona munthu wina wokoma mtima chonchi amene si Malawi koma ndi bwenzi lathu chabe kupalasa mtunda wa 1200 km
kuchokera kuchitipa kutenga masiku 7 kuzathera pano pa nsanje chinthu chosowa komanso chopambana kwambiri omwe tikuyesetsa patoka koma tikufunabe anthu okoma mtima choncha zithandiza. Mu mzinda wa Lilongwe nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi a Patricia Kaliati nawo adathandizira pa cholingachi amene adapalasanso njinga pa mtunda makilomita 15. Bungwe la Stephanos Foundation lidayamba kugwira ntchito zake mdziko muno zaka 30 zapitazo, ndipo pofika pano lathandiza amasiye oposa 6,000. mukondera nkhani mwatsatanetsatani pano pakanema ya Times. Tibweranso ndi nkhani zina posachedwa pa zikakotha izi. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together, or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong, stay strong. At Chombe Tea, we always try to enhance your tea drinking experience. That is why Chombe tea bags are now enclosed in a pouch that makes Chombe tea further maintain its strong and rich original taste and aroma for a more satisfying cup of tea. Chombe tea also now has new and exciting outer packaging for Chombe tea bags, Chombe export quality loose tea, and Chombe economy loose tea, all available in stores across the country. Chombe tea, the true taste of nature. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Takulandiraniso ku nkhani zathu. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe la Malawi Institute of Engineers lati akadaulo pa ntchito zosiyanasiyana kapena kuti mainjiniya odzipatsa ulemu ndi ofunika pa chitukuko cha zomangamanga mdziko. Izi zanenedwa pamene ophunzira amene akumaliza maphunziro awo pa ntchito zosiyanasiyana adakonza mwambo oonetsa zimene akhala akuphunzira. Nkhani yonse wadzanayo Isaac Salima. Poyimira bungwe la Malawi Institute of Engineers pamwambo umene udachitikira mu mzinda wa Blantyre, adapa chapatapata adati mainjiniya ndofunikira kwambiri pa nkhani zomangamanga, koma iwo adati pali ena amene safuna kulemekeza ntchito yawo ndipo amachita ntchito za wedewede, mapeto ake nkumanyazisa dzina la mainjiniya onse. Anthu akhala kudandaula kuti msewu wopangidwa chaka cha December madzi akukolola zimene sizenulupangika yayi. Pamafunika ndithu kuti mungatendeza kuti amainjiniya akhale anthu titi odzidalira a integrity mchingerezi. Fuka zene chizimapangitsa ma short works ndikuti anthu aja akuchita indagent chani corruption. Mulomo ikapo lese kuti anaphunzira kuti msewu kuti upangidwe bwino, kanyumba kuti upangidwe bwino pafunika matumba cement so much. Koma iwo amazipetsa matumba cement aja. Wapa mpando wa komiti imene idakonza mwambowu a Glory Nsisha adali ndokondwa kuti ophunzirawa aonesa zimene angakachite
akamaliza maphunziro awo. Feyo tikuyembekezera zokuti pamene tamaliza maphunziro athuwa industry ya engineering kumalawi kunoko tikayionesa moto chifukwa chokuti takhala papole pano zaka zambiri and muzaka zimene takhala papole tapezako maluso ambiri takhala tikugwira ntchito ndi makampani ambirimbiri nde tifeyo tikhulupirira zokuti tili ndi kuphunzira ndi luso labwino lokuti makampani tikawathandiza ndithu. Ophunzira ena adaoneseranso zinthu zina zamakono zimene akukonza zimene zingathandize pobweretsa mayankho pa mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likumana nawo. Makampani amene akugwira ntchito zawo m'boma la Nkatabe awapempha kuti adzigwiranso ntchito zachitukuko mdera limene iwo akugwira ponena kuti izi zidzalimbikitsa ubale wabwino ndi anthu. Izi wanena ndi phungu wa dera la kumadzulo kwa boma la Nkatabe a Crispin Mpande amene ati makampani ambiri m'bomalo sakuyika chidwi chochita chitukuko. Tindi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Amphande anayankhula izi pomwe imodzi mwa makampani amene akugwira ntchito zawo m'boma la Nkatabe Reply Malawi yayamba kukonza msewu omwe ndi wautali ndi makilomita 41 mu dera lake. Amphande anati ngati makampani ambiri akanamagwiranso ntchito ngati izi dera la Nkatabe West komanso madera ena onse angakhale ndi chitukuko chapamwamba. Pamene Vizara ndikuwapempha nawonso Vizara atengereko phunziro kwa Reply, Kavuzi Kavalazi Tea State atengereko phunziro kwa Reply, azithandiza anthu amene azungulira, anthu azimva kukoma ndi makampani amene agwira ntchito m'Malawi. Padera pa chimenecho kampani iyi imalipira msonkho waukulu kuboma, ani msonkho umene kampani imalipira ndiye malipiro athu aife anthu tigwira ntchito m'bomalo. Poyankhulapo mkulu wona za nkhalango ku kampani ya Reply Nathaniel Nthala anati iwo ndiwozipereka kugwira ntchito zosiyanasiyana zotukula madera amene awazungulira. Ndamuonera mudi kuti kunoko ndi kutali kuchokera ku Reply koma constituency inoyi imafika mpaka ku Reply. Ndiye we are trying to panga kuti at least my MPs amene ali around the concession area tizigwira limodzi ntchito. Mwachitsanzo msewu uwo ni woti mudutsa magalimoto ena opita ku chipatala, ena opita ku nsika, ana asukulu akudutsa momwemo, so accessibility yofunika pena paliponse. Mawu ake Nyakwawa Lwafa inayamikira kampani ya Reply ponena kuti msewu umakhala ovuta kwambiri makamaka nthawi ya mvula. Kupatulapo Reply makampani ena amene akugwira ntchito zawo ku Nkatabe ndi Avizala komanso estate ya Kawalazi. Bungwe la Malawi Health Care Support Mahicas lapempha mabungwe amene si aboma kuti athandize boma polimbana ndi nthenda ya COVID-19. Mlembi wankulu ku bungwe ili a Mark Banda wayankhula izi pamene amapereka zipangizo zodzitetezera ku nthendayi pa chipatala chachikulu cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Abanda akufotokoza chifukwa chimene achitira izi. Sikoyamba ife kubwera kusapereka kuzathandiza zipatala za kuno Malawi muzofunika zawo. Pa nthawi yapitayi tinaperekako mabedi ndi zina zotero, koma pa nthawi imene tinazapereka mabedi tinamva kuti most of the challenges zimene zikuwavuta kwambiri zinali zama zovala zoti kupanga protect makamaka anthu ogwira ntchito ku chipatala. So titamva zimenezo tinaganiza kuti tichitepo kanthu, then as an association tinapanga raise ndalama zokwanira about 10 million Malawi kwacha zimene tabulira zotetezerazo kuti tithandizeko effort imene aboma akupangako. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha Kamuzu Central achifundo chikwenembe adati katundu uyu athandiza anthu ogwira ntchito za chipatala kudzipereka pakagwiridwe kawo ka ntchito. Thandizo limene lithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti monga mukudziwa kuti ife anthu achipatala amene timakhala patsogolo kuthandiza mapeshenti a COVID, motero nthani tapezekaso nafenso tikupezeka ndi COVID, so ithandiza kuti tipewe matenda amenewa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Chiwerengero cha anthu amene akulandira katemera wa mliri wa matenda COVID-19 chatsika zimene zitha kusokoneza malingaliro akuti anthu okwana 11 million alandire katemerayu pofika chaka chamawa. Mgwirizano wa mabungwe ona zaulimi mdziko muno wapempha boma kuti lichite machawi poyamba kuyitanitsa fertilizer pansi pa ndondomeko ya zipangizo zaulimi zotsika mtengo. Ndipo thupi la amene anali phungu wa dera la kumvuma kwa boma la Mzimba awezi Gondwe alitengera kumudzi kwawo
kumzimba. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muthe kudziteteza ku COVID-19. Muna ndine Jawes Banda, Madzulo abwino.